afaan haaraa yookaan addis lissaan jettanii jaalala gooftaanan isin gaafadha. Sheer osoo hin goone akka hin dabarre. Akki jedhanitti abbaan gaaf dubbatanii afaan haaraa yookiin addis liisaan jettanii kan isin dubbattan kun wangeela keessa jira. Wangeela dubbifadhaa nuun jedhan eeyyee jira. Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 17 gubbatti warra anatti amanan biratti milikkitoonni kun in argama. Warri anatti amanan kun maqaa kootiin hafuurota amoota in baasu afaanota haaraadhaanis in dubbatu jedha. Wangeela dubbistu isiniyyuu wangeela dubbifadhaa nuun jedhani okko. Warroota Kiristoos Yesuusitti amanan biratti milikkita argamu keessaa afaan haaraan isa tokkodha. Wangeela sirriitti dubbisna. Qoy waan wangeela keessa hin jirre Maariyaam araarsituudha jennee isin wajji uttaaluu qabnaa nu. Dhuguma isinuu dubbistu. Wangeela quba qabduu laata mee isinii dabaluu ammas hojii ergamoota boqonnaa 2 lakkoofsa 4 bira dhaqnee mee ilaallu ammallee waan jiru wangeelli kaa wangeela dubbisaa nuun jettanii silas isiniifan dabala. Yoomus hundumti isaanii hafuura qulqulluudhaan guutamanii akka hafuurri dubbachuu isaaniif kennetti afaan garagaraatiin dubbachuu calqabanii jedha. Kennaa hafuura qulqulluut afaan haaraan silas hafuura qulqulluu maalitti beektan xallaa keessan gombistanii uttaaluu malee hafuura qulqulluudhaan uttaaluun mana keessan illee ይልቁን ቶሎ ወደ አእምሮ ብትመለሱ ይሻላል። እኛ መጽሐፍ ቅዱስ በደንብ ነው የምናነበው። ጴንጤዎች መጽሐፍ ቅዱስ መሰረት አድርገው ነው የሚንቀሳቀሱ እንጂ በአእምሮ ራሳቸው እያፈሰሰፉ ህዝብን ከጨለማ ወደ ጨለማ አይጎዙም፣ አይመሩም። እኛ መሪዎች ወንጌል በስርዓት ነው የሚያስተምሩ። በእውነት ግን አንተን የሚመስል ሰው ይሄ ኮፕ አድርጌ አባ ተብሌ ይሄ ከመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ እንደሌለ አድርጌ ጥያቄ ሲጠይቅ በጣም ነው የሚያሳፍረው፣ በጣም ነው የሚያፍረው። አንተ እንዲህ ከሆንክ እሺ ምእመናን እንዴት ይሆናል? እኔ የሚያዛዝነኝ እሱ ነው። አንተ ይሄን ቦታ ማያት ካልቻልክ ማርቆስ 16 ቁጥር 17 ማያት ካልቻልክ ሌሎች እንዴት ያያሉ ነው። በጣም ነው የሚያዝነው። ይሄን ሰው የምትከተሉ ሰዎች አደራ ኑ ወደ መጽሐፍ ቅዱስ እናንብብ። መጽሐፍ ቅዱስ ብቻው ህይወት አለው። ወደ ኢየሱስ እንመለስ። ጴንጤ ከመሬት የሚታነሳ አንድም ድርሳን ወይም አንድም ተረት የለም ከመጽሐፍ ቅዱስ ውጭ ማለት ነው። ከናፍ ኦቦሌሲ ኬኛ ኮፕ ያከሲት ካወቴ አባ ጀዳምቴ መጽሐፈ ቁልቁሉ ከሰ ዋንጅሩ ጋፋቶ ላልቱ ባየነ መገደሲስ ሀደራ ከሰ ሼር ጎዳ ብራናጋ ማርቆስ 16:17 ዱብስ አባ ኬኛ እንጀድ ወኒኒ ኦቦሌሰ ኬ አባ ጀቹን ነመነ መጫሉ ሻሎም